Hello, sopite. Tuni lou phah louna sot thim hung kiphah le theimi na min set set jing ta in, du chat chat um jing. Um set set jing tauve. Theimi hi adu jong um intin, adu lou jong um intin, atamjo adu hi diu vang katahsan in. Ken jong chi laiya avom liu liu ho bou hi, chu hi kadu hi. Lhum kei jeng e. Tui dan dan chu ang. Theimi hung min lai le hin lunghel jong um jin, ajeh chu theimi hin adihset na neo lai le hin kidu dihset ti diham, itha jong nom. School ikai a, school hung kikhen teng theimi phung nei ho koma ga kitao tao ji a, phunga kikal ji, phunga ikitun doh a ineh le vang tuina a chom. Chi jong hi kum seh a, lou lai a kanum phu a kum seh a, anoh phah e kati kit na, kasat tong, kasat tong le ahin hoi cheh, hoi cheh jeng. Chung lang hong min set set jeng te. Min hoi thei lheh te. Neh thu thu le tui e. Kei vang kakhol den thei ji lou e. Phungai ti hi. Neh thu thu le. Ais, a am ta e. Neo lai a ji ni e jong le. Amin ho hi ga kinu khum to kit set ji nalai e. I hung chim lang ta le, i neh le, i hung chim lang ta le. Mai pova kinu to a. Neh a chim lang le kichepna a kinei ji. Athu lang ho vang hi, che ho gei a vang hi, kahat du ji, amin vom set set, che ho tabang bou hi atui, kei du chu, athu du jong um intin, kei vang hin amin set set ti ho hi. Ti hi, theimi hi, hitia hi tuna ahile, thil phu phat lai le khun akung abah, abah chipa hi itana, lei sunga iga phum lut, iga sot lut jong le hing jeng, ahina hin bah hi, adu ho dinga chu bol hahsa lou hi. Chi jong hi thil phu phat lai ho a hi, lei hung hin peh na hi, akung hi kaga sot lut le lou lai lung tabang khat na um jeh a chu, abah hung jam le noh phah kasah thim a, chua chu kasat tong bet abul lai chin chin gei a hi kasat hi a, kasat lai chan a hi ahin hoi cheh, hoi cheh, nem cha cha ga ahi te tua hi. Cutting, pruning kibol hisap tai ma hi ma um doh a dan te. Kei hin kathei da e kati a, kasat tong tong vang a. Ma hi ahin pha cheh, pha cheh, hoi cheh, hoi cheh. Chung langa ho min set set ta. Chu hi. Chaten jong nom ta a. Phung noiya dinga kilo pha u te. Tui lheh jeng. Neo lai a chu asuhna ho jong kisem a go a, sum tabang ti diham khat ho ho kisem a, cha jong khu iga suh a, iga le jong khu tuina jat chom be hi kit ahi. Bol kha jong um intin tamjo hin. Amin min bou kilheng jeng. Phung chunga i kitun a, in neh, i loi hon ahilouleh khol ding, kihal ding, neh ding an tiuva, in neh pat le kikhol thei lou, kineh thu thu jong khu boi a boi hi bou. Ajeh ho jong hi tahsa dam theina dinga jong chu pang intin, asim ajil hi kihet lou jeh a chun ipi pi a tahsa dinga ipi a pang ding ham, vitamin ham, ipi ham ti chu um ding hin. Asim lou chu akihi jeh chun akihe pon. Thei ho kiti hile thil khat dam theina hi apoh soh kei hin tahsa dinga. Hijeh a chu cheng hi bol ahah poi thei mi. Akung abah ho hi i satna thilphu phat lang ho le khun leino lang le phu gun set jong ngai be, ken vang ka phut gun set ji hi. Athing abah pa hi lei sunga ka sot lut le hi jeng hi. Ti chu hile hing jeng hi. Aga jong ima kah hi. Aga sa bah dih dih chu i sot lut na hile chu jong hi. Phung jong hi. Ka sat tong le nim chakhet na bah kai a iti la khu. Akihung vah lou le neh man lou va jucha vacha hon aneh ahilou le amin teng le pul gam ji ahi tai. Ois, tua jong pul jet jet tai. Ka va lhah pai dih te. Khot jong am lha jeng te e, ti hi jeng. Chu hi tui. Ai hoi hong. Min ngen, min ngen hi jeng te. Choi hong hi. Thei kiti lang ho hi. Neh jap jap ji ngai hin. Adu dih set ho dinga chu. Phat na phat ha. Du lou sa sa neh jong um hi mi. Dam theina dinga. Thao ket ket ho. Tui lheh jeng e. Yo jong hi. Sei bang uva chu alei gun hi hi jong le. Tampi hi hi jong le. Khat le ni chu ga ne ahile. Tahsa a dinga jong dam theina hin chule chapang hon jong mi thei ga duchat uva i khat sang uva chu ahing hah lou hi a chu i ga phu uva i ga bol uva hile thanopna jong hin tui jong atui hin. Chia chu bol thei thei bol diu a. Chan jong ni tante sopite.